27 n wussan mbeɛd imi yettwanḍel Ḥusin Ayt Ḥmed deg umkan-akini di taddart n At Ḥmed, zdat tqerrabt n Ccix Muḥend Ulḥusin, nerza-d ɣer umkan anda wen-id-nesteqsa zziyar i d-irezzun, mazal rezzun-d ɣer umkan. Mazal rezzun-d ɣer wemkan akken ad ttreḥmen f ṛṛuḥ-is, ttawin-d yid-sen timuqinin ijeǧǧigen i srusuyen f uẓekka-s, ttawin-d ttṣawar-ines daxel n les cadres anda s-ttarran tajmilt, gar-asen llan wid yuran isefra fell-as, akken diɣen ssenyayen adlis uɛezzi i twacult-is. Wid d-irezzun ttasen-d i temnaḍin yemxalafen n tmurt n Leqbayel, akken d-ttasen anda yebɛed di tmura iwumi neqqar timura n Waɛraben daxel tmurt n Lezzayer. Nesteqsa-d gar-asen wid yerzan, aɣ-surfen kan wid-agi i d-tettwalim imi ur nseǧǧel ara ṣṣut-nsen. Ad d-nsel i sin-agi i d-iteddun. Ay, truḥem-d mebɛid? Ah, cwiya. Ansa d-truḥem? Iṣendel. Anda? Iṣendel. Taddart Iṣendel. Juste à côté. Dakini. At Yeḥya. Oui. Mqarabem dakini. Mqarab, merra, merra nettruḥu-d ar dakini, mais ilaq ad yili dans une journée simple kan akkagini, ass-agi. Nettɣima ayen yekteb Rebbi dagi, ad nsew lqahwa, ad nettruḥu. D lɛali. Voilà. Nniɣ kečči txedmeḍ zzyara ass-agi ar dakini. Zzyara, i yuma akk, yiwet yuma. Fell-as leɛfu Rebbi. Ncallah. Rebbi, abrid-agi i d-ixdem akka, ig Rebbi ad ten-tebɛed s lewqam. Ad d-ifk Rebbi lewqam. Ncallah. Ncallah, ya Rebbi lɛalamin. Tanemmirt-ik. Ad tt-ixdem Rebbi ccada. Tanemmirt-ik. Nesteqsa-d diɣen mmi-s ɛemmi-s n Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-irḥem Rebbi, wagini d Si Lxiḍer n At Ḥmed, a ɣ-issuref ula d netta, neɣ a ɣ-isemmeḥ, imi ula d netta ur d-yuli ara ṣṣut-is. Yenna-yaɣ-id akken ɣef temsalt n 40 yum, belli ayagini icudd ɣer ifassen n tmeṭṭut akk d tarwa n Ḥusin Ayt Ḥmed, ma yella ad d-tili lɛada-yagini, u diɣenni anwa ass i ara tt-xedmen. Ad d-nesmekti kan, Ḥusin Ayt Ḥmed yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 24 décembre 2015, u yenḍel di taddart-is, taddart n At Ḥmed, di tɣiwant n At Yeḥya, ass umenzu n yennayer 2016. D tanḍelt i d-ḥeḍren d luluf n yemdanen i d-yerzan i tamawin yemxalafen n tmurt n Lezzayer. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.